Judy Austin, the shameless woman wey e no get shame at all. At least sometimes e good make person still dey get shame for e own bombom. You see this very particular woman wey dem dey call Judy Austin, there is no shame in her bombom. She no even care of wetin she dey do. She no even bother of the circumstances wey she don put a lot of people. Yet this woman, e still dey do more. What kind of person are you? I go sit down just dey imagine. Why are you so like this? What is your achievement? Una know say Judy Austin right now, wetin e dey do na to go dey form fake account here and there, use am dey monitor Queen May. That is what she is doing now. Just imagine, why you dey follow this woman bomber to bomber? Why you dey monitor her and her life? Wetin come concern you concern her? Is it not what we call enviness? Is it not we call say you want to kpai because of May Edochie matter? So why, my people, your, I mean, Judy Austin Facebook account don go down below, and right now, she just go create Facebook account to begin to monitor. Make I tell una wetin she do. Before we enter the matter, make I greet all of una first o. Una today so amazing. I greet all of una according to the time una take see this video. Baba wey dey for heaven, na him go dey bless una for me. Dem say see matter too plenty. Judy don go create Facebook page. Dem call Queen May Ashewo. Ewo, this one na big one o. May feeling lucky. She thought we would not find out that she was the one behind that. Make una see Judy Austin, I no tell una. She called Queen May, who had her four kids by one husband, and she, when she come get how many kids, had five children for Obasi and other men. The only body odor plus your four photoshape idiot that make you laugh. Judy Austin that slept with Samuel, he said that that small rotten fish, Olosho, that has struck the side block and ended with setting babies for different men. Na wetin Judy Austin dey do be this o, my people. Judy Austin nyash, bumbo, kpekus no dey stay for one place. E just dey carry dem dey go for different places dey go. Na im make am when she put am for another person kpekus, the kpekus go begin dey go for different places. She now unstoppable. She no even care again. She dey do am dey come out. Judy Austin, make you try o, make you repent. Judy Austin just feel say wetin im dey do na just the best. See the yamayama thing now wey she go do, dey call im own person wey e no know, person wey you don cause pain to, person wey you don cause wahala and zigizigi to, na im you come dey call say the person is an ashawo. My people, wahala plenty o. You come dey call her ashawo. Hey, hey. Now wetin me wan come call you? Register prostitution. Na I go call you for you to open that mouth wey e be like shovel, come dey call our Queen May that kind thing. Who you be to call her that kind thing? You know the meaning of ashawo? Na you do am. The evidence is show. You born for different men. Even Yul Edochie, you still go her. Na wow. Na baby making machine? Abi na wetin I go come call this one now? wey e no even dey think about the shame, wey e no even dey think about the disgrace, wey e no just dey think about anything. E own na im make she just dey spoil who near am dey go up and down. Na wa o, people, na so this life be, na so dem dey do this life. Can you just imagine? Make you just see a lot of things wey Judy Austin dey do underground. Hi, Judy Austin, dem say anything wey person dey do, one day, one day, it must be exposed. Judy Austin just feel say na im dey reign. E no care make the thing even be as e be. E go go pack am go give. Make e suffering dey do am. My people, I just begin dey thank God for who God be o. How God take dey expose Judy Austin up and down. How e take dey do nyama nyama thing to our Queen May. At the end of the day, her plan go still jabaduze. Her plan go still get issue. My people, I greet all of una. Unto this matter wey we dey iron for here o, no be small matter. Dem say this life wey we dey so, if you wan be like person and you no come fit meet up to that person, you go come dey find how you wan take spoil the person name here and there to people. But we don know who you be. We know who Yul Edochie be. We also know our Queen May. No matter wetin you wan come talk, say you even see am on top of man dey do gbegbe swegbe, you just dey waste your time. In fact, your kidney sef go fit fail you for that kind talk, because our Queen May is a very decent woman. Not only decent, the woman, she is very, very educated, well preserved. She don talk anyhow, she don do things anyhow, my people. But you see this Yul and the also called Juju, their own na to just dey do anyhow, post anyhow, talk anyhow, dance anyhow. That is only what I see them doing. Or dem no get another thing again wey dem dey do. My people, na wa o. Judy Austin just need to go change. She just need to just comot to go set up wetin im dey do, to go check am if wetin im dey do really make senses. I dey talk am every time say she no get good adviser, she no get who dey talk sense into her medulla. If she get, she for don get sense since.